Experten am Stammtisch. Dumm Gebabbel is gleich. Des kannscht awwer laut sage. Habt ihr alle Weihnachtsgeschenke schun? Willi, was kriegt denn dei Fraa vun dir? Handschuh un e Paar Strumpfhosse. Des kriegt se jedes Johr. Ich hab e Stickel gute Seef kaaft un e Schachtel Praline. Un ich hab fer mei Fraa e Nachthemd un e Fläschel Rasierwasser. Oh, wieso Rasierwasser? Die benutzt schun wochelang mei Spike anstatt Parfüm. Mei Fraa kriegt vun mir e Zehnerschachtel Gebissreiniger. Wie kummscht du do druff? Ich hoff, dass se dodurch ihr Hoor uff de Zung verliert. Jetzt awwer mol Spaß beiseit. Wie wär's denn, wann mer unsere Fraue e Weihnachtsliedel singe däten? Un was hoscht gedenkt? Oh, mer hän doch emol vor einiger Zeit e Liedel ugfange, wie hot's gheeße? „Es ist ein Ros entsprungen“. Oh, des hab ich noch voll druff. Des kann ich voll auswendig. Na, lass uns doch mol probiere, ob's noch klappt. Genau. Zuerscht emol alle Stimme zamme, ne? Do is de Ton. Na, es ist ein Ros entsprungen. Stopp, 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 stopp. Willi, was singst denn du do? Oh, es ist ein Ross entsprungen. Ah, du Depp, du Bleeder. Des heeßt net Ross, sondern Ros, ein Ros entsprungen. Ach so, jetzt versteh ich ach den Text. Ich hab mich schun immer gewunnert, warum in dem Lied vun em entloffene Gaul gsunge werd. Bischt du bleed wie en Dachkannel. Des kannscht awwer laut sage. Bischt du bleed wie en Dachkannel. So, jetzt probiere mer's mol vierstimmig, ne? Achtung, do is de Ton. Na, na. Es ist ein Ros entsprungen aus einer Wurzel zart, wie uns die Alten sungen, aus Jesse kam die Art. Was bringt die Traudel jetzt? Drei Schorle und zwee Korze und e